5 kecamatan di wilayah Kabupaten Sleman Rabu sore dilanda hujan deras disertai angin kencang. Kelima kecamatan tersebut adalah Kecamatan Depok, Kalasan, Ngemplak, Turi, dan Pakem. Sementara wilayah yang paling parah terdampak adalah wilayah Desa Candi Binangun, Kecamatan Pakem. Di wilayah ini angin kencang menumbangkan sejumlah pohon sehingga menimpa bangunan di sekitarnya. Selain itu sejumlah tiang listrik juga roboh melintang di jalan raya. Akibat kejadian ini 2 orang mengalami luka-luka dan harus dirawat di rumah sakit. Bupati Sleman Sri Purnomo di sela-sela tinjauannya di Desa Candi Binangun mengaku belum mengetahui pasti total kerugian akibat bencana alam tersebut karena proses pendataan masih berjalan. Sementara pihak BPBD Sleman bersama relawan hingga saat ini masih sibuk membersihkan pepohonan yang tumbang dari bangunan yang rusak. Ini kami berada di tengah-tengah di desa kami, di Desa Candi Binangun, Kecamatan Pakem. Ini candi itu hampir seluruh dusun-dusunnya semuanya kena angin. Jadi memang kemarin saya juga mendengarkan informasi dari BMKG itu hati-hati untuk seminggu ini ada angin kencang yang berada di Sleman bagian utara. Karena ini tadi siang jam 1-an ternyata terjadi angin yang kencang sekali, arahnya dari utara ke selatan. Ini banyak ya seperti ponso, kemudian ini juga ada bambu, kemudian ada pohon kelapa pada tumbang, sebagian mengenai rumah. Ya alhamdulillahnya masyarakat tidak ada yang cedera. Berdasarkan informasi dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Yogyakarta, hujan deras disertai angin kencang diprediksi masih mungkin terjadi. Oleh karena itu, Bupati Sleman meminta warga untuk meningkatkan kewaspadaannya. Pepohonan yang dinilai rawan tumbang sebaiknya segera dipangkas atau ditebang guna mengurangi resiko roboh atau kerugian saat terjadi angin kencang. Subardi, Jogja TV.